Raddhin. Ta' èanga' orèng dhiyângan. Raddhin, Ma'mun. Insyaallah, mon sampè' ketemuan, padâ terro, Ma'mun. Makè kiyaèna, makè kiyaèna, kepikiran, Ma'. Raddhin. Akhirnya pelajar nèka dâteng. Entar dâ' ka ustad. Akhirnya, pelajar ghellâ' molè. Saamponna molè, ngabâlâ dâ' ka pembantuna, ustad ro olokaghi, soro entar ka roma. Akhirnya, ya Rabbi, pembantuna, "Wahai ustad, sampèyan èolok sareng orèng binè' è dissa compo'." "Bâdâ apa? Bâdâ onjhângan, Ustad." Bâdâ onjhângan è kapèrak, tarètan. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Akhirnya Ustad nèka entar, tarètan, ka compo' orèng pezina, pelacur. Saamponna tadâ' ka romana orèng pelacur, akhirnya orèng lakè' ghellâ' èpamaso' ka dâlem, pas èkunci sareng pelacur nèka, tarètan. Apa kata pelacur? "Sampèyan, Ustad, ta' ollè kalowar dâri tang roma sampè' kakè engko' bi' kakè èzina." La haula wala quwwata illa billah. Ustad tako' pon ka Pangèran pon. "Engko' soro azina bi' kakè tidak bisa. Zina ini dosa besar, larangan Allah. 40 tahun amal kita digugurkan oleh Allah. Pas gak remmo engko' di mata Allah bilâ matè, mon ta' èsapora sareng Allah bilâ engko' azina. Tidak bisa. Takut sama Allah. Dosa besar." Subhanallah. Padahal sè binè' nèka lebbi raddhin bân Syahrini, tarètan. Asik. Akhirnya kabbhi orèng dhiyângan. Èngghi napa bhunten? Akhirnya, sang pelacur panèka, tarètan, "Iyâ, mon iyâ, Ustad. Mon ta' bisa azina bân sèngko', arèya bâdâ na'-kana' kènè'. Bi' kakè èpatè'è." Ya Allah. Engko' èsoro matè'è na'-kana' kènè', ini dosa besar. Anak yang tidak bersalah èsoro patè, tidak bisa, ini dosa besar. Ta' bisa engko' matè'è na'-kana' kènè', arèya dosa rajâ. Iyâ. Mon ta' endâ', dinah dâlem matè, neng è dâlem. Duh, paya. Akhirnya orèng binè' nèka ngoca', tarètan. "Iyâ, mon kakè ta' endâ' azina bân sèngko', kan kakè tao, Ustad, adâ' orèng kesempatan dalam kesempitan. Mon ta' endâ' matè'è na'-kana' kènè', iyâ, arèya bâdâ secangkir khamr." Secangkir, segelas khamr, tarètan. Mon kakè ta' endâ' azina, ta' endâ' matè, iyâ arèya èdhâkè ènom. Secangkir gelas khamr ènom bi' kakè, baru kakè bisa keluar. Mon sampè' kakè ta' bisa ngènom, ta' bisa azina, ta' bisa matè, ta' bisa. Ingat, Ustad, jhâ' kalowar dâri tang roma sampè' matè. Duh, paya. Ca'na Ustad ghellâ' kèng-pèkkèran, Ma'. Engko' mon ta' ngalakonè sala sèttong rèya, engko' ta' bisa kalowar. Matè engko' bâdâ dinna'. Akhirnya Ustad panèka, tarètan. Ustad teppa' Ustad sè budhu. Teppa' Ustad sè budhu. Akhirnya mèkkèr. Azina, dosa rajâ. Matè'è na'-kana' kènè', dosa rajâ. Ngènom khamr, dosa rajâ. Èpèkkèr, tapè palèng ringan ngènom khamr. Cèpot, Us? Cèpot, Us? Akhirnya sampon èkapèkkèra, pon pas. Akhirnya Ustad panèka, tarètan, èkala' segelas khamr pas ngènom, tarètan. Begitu ngènom, apa yang terjadi? Orèng binè' èzina. Mabuk. Bilâ ngènom mabuk napa bhunten? Tèlèr napa bhunten? Tèlèr napa bhunten? Akhirnya, ghellâ' ngènom, dosa rajâ. Orèng binè' èzina, duwâ', dosa rajâ. Sampè' na'-kana' kènè' èpatè kabbhi, tello' dosa rajâ èlakonè gara-gara ngènom, sadaqa Rasul.